Aujourd'hui, je vais te lire l'histoire qui s'intitule Lutin veille, une histoire de Astrid Lindgren et illustrée par Kitty Crowther, parue aux éditions Pastel. C'est la nuit. La vieille ferme dort et tous ceux qui y vivent. Elle est là, au milieu de la forêt. Quelqu'un a défriché la terre il y a bien longtemps et a bâti une demeure. Qui c'était? Nul ne le sait. Les étoiles étincellent dans le ciel cette nuit. La neige luit de blancheur, le temps est dur et froid. C'est une de ces nuits où les gens se recroquevillent dans leur petite maison et ne laissent pas le feu s'éteindre dans l'âtre. Ici se dresse une vieille ferme où tout le monde dort. Tout le monde sauf un. Le lutin veille. Il habite un recoin de la grange et il sort la nuit quand les hommes dorment. C'est un vieux, vieux lutin et il a vu la neige de centaines d'hivers. Quand il est arrivé ici à la ferme, nul ne le sait. Les hommes ne le voient jamais, mais ils savent qu'il est là. Parfois, le matin au réveil, ils voient les traces de ses petits pieds dans la neige. Mais personne n'a encore jamais vu le lutin. Le lutin va et vient, à pas feutrés dans le clair de lune. Il veille sur sa ferme. Il jette un coup d'œil dans l'étable et l'écurie, dans le garde-manger et la remise à outils. Il va et vient entre les maisons et laisse de petites traces dans la neige. Il commence par l'étable. Il y fait noir et chaud. Dans les stalles, les vaches rêvent que c'est l'été et qu'elles broutent dans l'enclos. Le lutin leur parle à la manière du lutin, une petite langue silencieuse que les vaches peuvent comprendre. J'ai vu les hivers venir et s'en aller. J'ai vu les étés venir et s'en aller. Et vous pourrez bientôt brouter dans l'enclos. La lueur de la lune se glisse dans l'écurie. Là, c'est Brinte qui médite. Peut-être se souvient-il d'un pré de trèfle où il trottait l'été dernier. Le lutin lui parle à la manière du lutin, une petite langue silencieuse qu'un cheval peut comprendre. J'ai vu les hivers venir et s'en aller. J'ai vu les étés venir et s'en aller. Et tu seras bientôt dans le pré de trèfle. Ici dorment tous les moutons et les agneaux. Mais ils bêlent doucement quand le lutin entr'ouvre la porte. Il leur parle à la manière du lutin, une petite langue silencieuse que les moutons peuvent comprendre. Vous, mes moutons, et vous, mes agneaux, la nuit est froide, mais votre laine est chaude, et vous avez des feuilles de tremble à manger. Il va au poulailler, de ses petits pas sans bruit, et les poules caquettent de joie quand il arrive. Il leur parle à la manière du lutin, une petite langue silencieuse que les poules peuvent comprendre. Pondez-moi un œuf, mes poulettes, et je vous donnerai du grain à manger. La neige blanche s'entasse sur la niche du chien. C'est ici qu'habite Caro. Il attend. Il attend chaque nuit le moment où le lutin va passer. Le lutin est son ami le plus cher. Il parle à Caro, à la manière du lutin, une petite langue silencieuse qu'un chien peut comprendre. Caro, mon ami, as-tu froid cette nuit? Gèles-tu dans ta niche? Je vais chercher un peu de paille et tu pourras dormir. Tout est tellement tranquille dans la maison des hommes. Ils dorment dans la nuit de l'hiver et ils ne savent pas que le lutin est là. J'ai vu les hivers venir et s'en aller. J'ai vu les hommes, petits et grands, mais eux, ils ne m'ont jamais vu, songe le lutin. Il va à pas feutrés jusqu'au lit des enfants,
et il reste longtemps à les observer. Ah, si seulement ils se réveillaient, je leur parlerais à la manière du lutin, une petite langue silencieuse qu'un enfant peut comprendre. Mais les enfants ne font que dormir pendant la nuit. Puis ils s'éloignent de ces petits pas de lutin. Mais au matin, les enfants voient ces traces dans la neige, une file de tout petits pas entre les maisons. Et pour finir, le lutin s'en retourne chez lui, dans son recoin de la grange. C'est là où vit le chat qui attend dans le foin, car il veut son lait que lui donne le lutin. Le lutin lui parle à la manière du lutin, une petite langue silencieuse qu'un chat peut comprendre. Bien sûr, tu peux rester avec moi dans la grange. Bien sûr, je te donnerai du lait, dit le lutin. L'hiver est long, et froid et sombre, et parfois le lutin rêve de l'été. J'ai vu les hivers venir et s'en aller, j'ai vu les étés venir et s'en aller, et bientôt les hirondelles seront là, songe le lutin. Mais de grandes congères de neige cernent la vieille ferme dans la forêt. Les étoiles étincellent dans le ciel, le temps est d'un froid mordant. C'est une de ces nuits où les gens se recroquevillent dans leur petite maison et ne laissent pas le feu s'éteindre dans l'âtre. Ici se dresse une vieille ferme où tout le monde dort, tout le monde sauf un. Les hivers viennent et les étés s'en vont, mais tant que des hommes habiteront la vieille ferme dans la forêt, le lutin fera son va-et-vient à petits pas feutrés, la nuit, entre les bâtiments. Et l'histoire est terminée. Et je te dis à bientôt pour de nouvelles aventures avec les petits souffles d'histoire. Abonne-toi.